ass wierklech extrem wichteg, datt mer iwwer ganz defavoriséiert Leit an defavoriséiert Situatiounen hei diskutéieren, datt mer do wierklech mat groussem Häerz drun denken. Et ass esou natierlech, dat e Logement d'urgence, wat jo haut eise Sujet ass, u sech net ze verwiesselen ass mat Sozialwunnengen, mä effektiv, wéi och meng Virriednerin gesot huet, u sech geduecht ass fir de Fall vun engem Brand, vun engem Sinister de toute sorte, vun Naturkatastrophen an esou weider, wéi dat mer an esou Situatiounen op jidde Fall de Leit och kënnen eng Plaz bidden, wou se kënnen hin. Mee et ass ganz kloer, dat déi verschidde Problemer mateneen awer zesummenhänke ganz dacks an et resüméiert sech eigentlech drop, dat et einfach schrecklech u Wunnenge feelt. Wat de Logement d'urgence ugeet, do hunn d'Gemenge jo eng Obligatioun, do si se, entweder maache se selwer esou eng Dispositioun, dat se Logements d'urgence zur Verfügung hunn, Noutwunnengen, oder si setze sech zu e puer Gemengen zesummen, eventuell och am Kader vun den Offices sociaux régional, oder gräifen dann op Hotel oder Pensiounszëmmeren zréck. Mee et ass esou, datt u sech eng Obligation légale do ass, an ech mengen, d'Regierung kann eis herno soen, hoffen ech wéinstens, wivill Gemengen effektiv och esou Noutwunnengen zur Verfügung stellen, well et sollt een d'Gemengen encouragéieren, fir och där Obligatioun nozekommen. Den Här Di Bartolomeo hat gesot, et gëtt e Staatszil an der neier Verfassung. Do muss een allerdéngs soen, Wat huet dat fir e Wäert, e Staatszil festzemaachen, wann ee mat enger besserer Politik elo scho kéint wierklech hëllefen? An zum Beispill kéint een d'Prorogation légale ofschafen. Wat muss een eng Offer schafen um Wunnengsmaart? Firwat mécht d'Regierung d'Wunnen nach méi deier? Ech wëll un déi 17 Prozent TVA fir d'Zweetwunneng erënneren. Alles dat mécht d'Wunne méi deier. Firwat gëtt et net aner Investitiounsméiglechkeeten an der Ekonomie, wou Leit och kënne méi an d'Ekonomie investéieren, aplaz datt se higinn an dann ëmmer nëmmen an de Logement investéieren? Eng besser Politik géing och méi einfach Offer um Wunnengsmaart schafen. Dofir brauch e keng Staatsziler, et muss een einfach politesche Wëllen hunn. Firwat hu mer nach ëmmer dee Skandal vun de Kaffiszëmmeren hei am Land? Dat ass jo net ze verstoen. Dat mer wësse seit Joren a Joren, dat do Leit systematesch exploitéiert ginn, an et ass nach ëmmer esou, dat mer dat op ville Plazen am Land hunn. Ech wéilt soen, dat den Defizit vu Logements d'urgence, dat ass ee ganz wichtegen, mee et ass nach laang net deen eenzegen. Et gëtt en enormen Defizit bei de Sozialwunnengen. Et gëtt e Manktum vläicht un Offer och an den Agences immobilières sociales, och dat muss ee soen. Et ass en immense Manktum do u Foyeren. D'Madame Bernard hat geschwat vun de Foyere fir Fraen. Et gëtt och, et gëtt bal keng fir Männer, déi eng an déi aner, Madame Bernard, well et gëtt sécher e Manktum u Fraen a virun allem, wann ee bis an engem Foyer ass, fir dono e Logement ze fannen, ass problematesch. Mee am ganze Land, mengen ech, hu mer 11, 11 Foyersplaze fir Männer an ech menge vläicht zwee Zëmmere fir Männer mat Kanner. Och do muss een drun denken. Dann de Logement accompagné, den Housing First. Och dat ass e Problem, dee mer schonn éiweg kennen. Mir hunn esou vill Strummerten, esou vill Leit mat seriöen psychologesche Problemen, soziale Problemer, déi mer kënnten opfänken, wa mer den Housing First géingen eescht huelen. Leit, déi musse begleet ginn, Leit, déi brauchen esou eng Wunneng. Firwat maache mer dat net? De politesche Wëllen, ech komme gläich drop zréck. Wësst Der, wou mer dee politesche Wëllen hunn, dee mer scho seit Jore missten hunn am Land, fir Wunnengen ze schafen? Mir hunn en an engem eenzege Beräich, dat ass bei den Demandeurs de protection internationale. Do schreift d'Regierung un all Gemeng, fir ze soen, Hei, stellt eis Terrainen zur Verfügung, mir bauen. Ma mir hätte scho laang solle bauen, scho laang dee selwechte Wëlle weisen fir Sozialwunnengen, fir den Housing First. Firwat ass dat net gemaach ginn? Firwat ass dat net gemaach ginn? Mir hunn als adr och ëmmer déi Fuerderung gehat, a mir bleiwen derbäi, dat mer sollten higoen an och eng eenzeg national transparent Lëscht mat klore Kritären hunn, wéi d'Sozialwunnengen hei am Land solle verdeelt ginn, fir dat jidderee weess, lo sinn ech hei op der Plaz 20 op der Lëscht an ech hunn ongeféier, kann ech dermat rechnen, dann an dann eng Plaz ze kréien. Kloer Kritären, eng objektiv national Lëscht fir d'Verdeelung vu Sozialwunnengen, eng elementar Fro vu Gerechtegkeet a vun Transparenz. Mir wëllen och, an dat wëll ech och kloer soen, fir hei mol net nëmmen theoretesch ze schwätzen a sech opzereegen iwwert de Problem, mee och kloer ze soen, datt mer kuerzfristeg géinge Léisunge schafen. An ech kommen zrëck op déi vill Foyeren, déi an den leschte Jore gebaut gi sinn fir Demandeurs de protection internationale. Mir hunn eng aner Politik als adr an dësem Beräich. Mir wëssen, an Här Asselborn seet et eis an all Reunioun, wa mer doriwwer schwätzen, huet en och leschte Méindeg gesot, wann ech mech gutt erënneren, si schécken a verschidde Länner keng zrëck, och wann déi Leit leschtinstanzlech ofgewise goufe vun eise Geriichter, och da schécken a verschidde Länner keng zrëck. Mir géingen dat net maachen. Mir géingen déi Leit zréckschécken, wa se all Recours ausgelaascht hunn hei am Land, all Méiglechkeeten ausgeschöpft hunn. An da kréie se gesot, Nee, Dir kënnt net bleiwen. An da kënnen se awer bleiwen. An dann hu mer de Problem, datt an deene Foyere keng Plaze méi sinn. An dann hu mer erëm den Drock. Mir géingen dat net maachen. Mir géinge soen, Dir musst zréckgoen, wann Der eebe fir leschtinstanzlech zréckgewise gouft vun de Geriichter. A mir géingen déi Plaz huelen, fir aner Leit ze logéieren. Mir géingen déi Foyere benotzen, fir aner Leit ze logéieren. Et ass méiglech, datt mer eleng mat där Politik do stinn, mee mir wëssen, datt déi richteg Politik ass. Déi Capacitéiten, déi mer kënne schafen, dee Wëllen, dee mer kënnen huelen, fir Leit hei an hirer sozialer Nout opzefänken, dat ass dee Schrëtt, dee mir géinge maachen. Ech soen Iech Merci.